Henffych well, Lywena Dduwch, Demat. Pryd es i fyw yn yr Eidal, i fi'n cofio eistedd ar y balcony, a na gyd o'n i'n clywed tu fas oedd yr un hen air yn atsen. A serch bod y bydysawd yn gyfarwydd â'r gair 'na, ddechreues i feddwl am ei ystyr. Oedd ddim yn amlwg o bell ffordd, hyd yn nod i'r Eidalwyr eu hunain. A wedyn 'ny, ddechreues i feddwl am gyfarchon ieithoedd eraill, a sylwes i fod cydwyni yn clwmyd sawl syniad at ei gilydd, a bod y syniadau 'ny'n ddiddorol, ac yn ddigon diddorol i siarad amdanyn nhw. Mae'n galed i ni feddwl, walle, bod yr holl eiriau 'ma yn meddwl pethau mwy penodol. A, slawer dydd, oedd pobl yn eu gweud nhw, ac yn meddwl beth o'n nhw'n weud. Dewch i ni weld te, beth oedd ystyr y geiriau 'ma. Cyn i bobl ddymuno cael cyd-bwysedd rhwng gwaith a bywyd, heddwch meddwl a datblygiad personol, Beth oedd pawb am ofyn ag y dymuno iddi gilydd oedd daioni, iechyd, a bach o gymorth o'r nefodd. Cernyweg. Dydd da. Llydaweg. Demat. Fel yn gwladgarwyr tra mad. Bonjour. Salut. Idaleg. Salve. Mae dymuno iechyd da yn rhywbeth cyffredin i ieithoedd y byd, yn cynnwys yr ieithoedd Slafedd, fel y Rwseg, Zdarova. Os drychwch chi'n agos, walle welwch chi air cyfarwydd. Nawr, serch bod mwy nag un ddamcaniaeth ymysg ieithyddwyr, walle bod Slafed slawer dydd wedi dymuno iechyd y goeden iddi gilydd. Mae'r ail elfen 'na wedi rhoi derw i'r Frythoneg, a'r ystyr wedi culhau i ddynodi'r dderwen yn benodol. A sdim ryfedd o feddwl fod y dderwen yn frenhines ar y cwod. Yr hen golfen gadarn, y goeden ganolog i grefydd y Derwyddon, y rhai a wyddant gyfrinach y derw. Cymharwch hefyd yr Eidaleg, robusto, cadarn, o'r un gwraidd â rovere, derwen. Ond fe ddaeth tro ar fyd A gath yr hen dduwiau eu gwato o dan enwe pobl, llefydd a dyddiau'r wythnos. Roedd Duw yr Iddewon wedi dod i Ewrop. Cernyweg. Duw gennes. Ne, Duw gyda thi. Sef, goodbye. God be with you. Efallai bod y Duw Cristnogol wedi cymryd lle sawl duw paganedd yn yr ymadroddion hyn. A heddi allech chi glywed rhywbeth fel Eidaleg Che la fortuna ti assista. Serch bod neb wir yn galw ar gymorth y dduwies. Cernyweg. Dwrdala dala dala. Ta, dwrdala da, dala. Beth yw'r gair yna? Dwrdala dy hwi. Dewch i ni weld yr un peth mewn orgraff diwygiedig. Dwr dala ddy hwi. A nawr, dewch i ni hollti hwn dyma bach. Dyw'r a dala ddy hwi. Ne, Duw a'ch talo. Yn yr obeth fod Duw yn mynd i dalu. Mae'r orgraff o'r ffynhonnell hwyraf yn dangos bod yr ystyr wedi'i hen golli. Ond mae'r syniad o Dduw yn talu yn gyffredin ar draws Ewrop. Falle oedd pobl yn rhy dlawd i allu talu am gymorth. Dyma esiampl o arwdd yn Lusatia, gyda'r Sorbeg a'r Almaeneg ochr yn ochr. Zapłać Buch, vergelt's Gott. Mae'r un syniad tu ôl i'r gair Rwseg am ddiolch, spasiba. Neu, Duw a'th waredo. Nag yw'n ddiddorol bod y gair yma wedi goroesi'r cyfnod Sofietaidd yn ddiolch i'r ffaith bod yr ystyr wedi anghofio. Heddi, dyw boch, Duw, ddim yn gyflawn ar ddiwedd y gair. Yn ddiolch i ni, tra bod eglwysi'n cael eu strywo a iaith y bobl yn cael ei chywiro, Doedd dim problem amlwg gyda diolch tra'n galw ar Dduw. Yn Gymraeg, dyw pobl ddim yn galw ar Dduw. Diolch yw diolwch, a mae golwch yn meddwl moli. Rwy'n dy foli di. Ond yn y Gernyweg a'r Llydaweg, mae'r naws yn Gristnogol. Cernyweg, Myras. Cymharwch Eidaleg, grazie. Llydaweg, merci bras. Cernyweg, gramersi. Llydaweg, trugarus. Mae doi air 'da ni, trugaredd a gras. Trugaredd yw pryd nag ych chi'n cael beth ych chi'n hiddi. Gras yw pryd ych chi'n cael beth nag ych chi'n hiddi. I Gristion, mae pawb yn bechadur a mae eisiau trugaredd a gras ar bawb. Ond mae'n ddiddorol bod bach o waniaeth rhwng y ddoi. Beth am y pennill 'ma? Lâret e vez trugarez d'ar c'hi ha bennozh Doue da vestr an ti. Trugaredd i'r ci, bendith Duw i'r milltir. Merch i hierarchaeth y gire ymysg y werin. Mae pawb wedi clywed ciao, pawb wedi wso ciao, ond braidd neb yn meddwl am yr ystyr. Slav, neu geithwas. I chi'n cyhoeddi'r person o'ch blaen taw ei geithwas e i chi, ac yn barod i'w uni. Neu o lia na beth o'dd pobl yn feddwl sbel nôl. Mae'n eitha clir taw nag yna beth yw'r ystyr heddi, a fod y ginog wedi cael ei thrilo. A wedyn i Magire oedd erioed yn meddwl fawr o ddim byd. Gire fel, helo. Gire fel, oi. Pryd ath yng Nghymraeg i Gymru am y tro cynta, dath ci y rhedeg lan ato ni, a weithodd hi, oi. Ond beth ddeallodd yr hen ddyn tu ôl i'r ci oedd, oi. A 'ma beth yw'r broblem gyda swnau diystyr, fe geiff yr ystyr i chreu yn ôl y tŵl sy ar gael i'r gwrandäwr. Dewch i ni dwlu'r hen swllt i'r ffwrnes i fathu cinogen newydd. Gallwn ni ddymuno pethau hynod i'n gilydd os dyfwn ni'n uwch na'r sarcasm a'r gwatwar sy'n trwytho diwylliant yn oes ni. Gallwn ni gymryd esiampl Zdarova, gan fod y dderwen yn goeden santedd i'r Brython. Os gymerwn ni'r un gwridde, allwn ni fynegi Hyderwa. Bydd yn iach ac yn gadarn fel derwen. I gwpla, fe wedai. Trugaredd, gras a bendith Duw arnoch chi. A gyfeillon, gornerthwch.